Bir zamanlar Duru adında bir köy vardı. Bu köyde insanlar ve çeşitli yaratıklar bir arada yaşardı. Bu köyde Obiora adında güzel bir kız yaşardı. Obiora, hem güzelliği hem de sakin ve nazik tavırlarıyla köy halkı tarafından çok sevilirdi. Köyün erkekleri sık sık Obiora'nın kalbini kazanmaya çalışır. Ona "Obiora, çok güzelsin. Benimle evlenir misin?" derlerdi. Ancak Obiora evlenmeye pek hevesli değildi ve her seferinde gülümseyerek, "Teşekkür ederim ama henüz hazır değilim." derdi. Her gün Obiora pazara gidip meyve ve sebze satardı. En güzel ürünler hep ondaydı ve herkes ondan alışveriş yapmayı severdi. Fakat kimse Obiora'nın nerede yaşadığını bilmezdi. Obiora her zaman pazara erken gelir ve hava kararmadan oradan ayrılırdı. Evini gizli tutardı. Köydeki insanlar, "Obiora nereye gider? Nerede yaşar?" diye fısıldaşırdı. Ama Obiora bu sırrını hep saklardı. Kibar ve yardımsever olmasına rağmen kendisi hakkında pek fazla şey paylaşmazdı. Obiora, Duru köyünde sessiz bir hayat sürerken, güzelliği ve nazik tavırlarıyla herkesin hayranlığını kazandı. Fakat bir gün köye yakışıklı bir adam geldi. Bu adamın adı Ema'ydı. Ema, pazarda taze meyve ve sebze ararken Obiora'yı gördü ve ona hayran kaldı. Kendi kendine, "Bu kız şimdiye kadar gördüğüm en güzel kız," diye düşündü. Obiora'nın yanına gidip, "Merhaba, benim adım Ema, senin adın ne?" diye sordu. Obiora yumuşak bir gülümsemeyle cevap verdi. "Benim adım Obiora, sana nasıl yardımcı olabilirim?" Ema, Obiora ile konuşabildiği için çok mutlu oldu. Meyve aldı ve onunla sohbet etmeye devam etti. Hava, köy ve pazar hakkında konuştular. Ema, Obiora'nın nazik sesi ve güzel gülüşünden etkilenmişti. O günden sonra, Ema her gün Obiora'yı görmek için pazara gelmeye başladı. Arkadaş oldular ve Ema, Obiora'ya aşık olduğunu hissetti. Bir akşam, pazar kapanırken Ema, havanın karardığını fark etti ve Obiora'nın eşyalarını topladığını gördü. "Seni eve bırakayım, karanlıkta yalnız gitmek güvenli değil," dedi. Obiora tereddüt etti ama Ema ısrar edince kabul etti. Yolda yürürken hava karardı ve hava soğudu. Aniden Ema, sırtında soğuk bir el hissetti. Arkasına döndü ama kimseyi göremedi. Kalbi hızla atmaya başladı ve korktu. Obiora'nın önünde sakin bir şekilde yürüdüğünü gördü. Ama Ema'nın içine bir korku düştü. "Obiora, geri dönsem iyi olacak, hava çok karardı," dedi. Obiora ona dönüp nazikçe, "Korkuyorsan geri dönebilirsin," dedi ve yumuşak bir gülümsemeyle ona baktı. Ema korkuyla başını salladı ve köye doğru koşmaya başladı. O günden sonra, Ema bir daha Obiora'yı görmek için pazara gelmedi. O soğuk el ve karanlık gece onu çok korkutmuştu. Obiora, Ema'yı özledi. Ama yine de köydeki huzurlu hayatına devam etti. Obiora aslında sıradan bir kız değildi. Duru köyünün ötesindeki büyülü ormanda yaşayan bir ailenin üyesiydi. Obiora'nın ailesi insan değildi ve farklı şekiller alabiliyorlardı. Ancak Obiora, her zaman insan şeklinde kalabilen tek kişiydi. Ailesi onu çok severdi. Ama insanlar ile yakınlaşmasını istemiyorlardı. Ailesi ona, "Obiora, bir insanla evlenmemelisin. Bizim dünyamız ve onların dünyası çok farklı," diye sürekli öğüt verirdi. Ema, Obiora ile ilgilenmeye başladığında ailesi endişelendi ve Obiora'nın ona aşık olmasını istemediler. Bu yüzden, Ema'yı korkutmak için bir plan yaptılar. Ema'nın sırtında hissettiği soğuk el, Obiora'nın ailesinin bir hilesiydi. Obiora bu duruma çok üzüldü. Ema'yı sevmişti ve köyde arkadaşlar edinmek istiyordu. Ailesinin kuralları altında yaşamak istemiyordu. Kendi kararlarını alabilmek ve insanların arasında yaşamak istiyordu. Bu yüzden büyük bir karar verdi. Ailesiyle bağlarını koparıp Duru köyünde kalmaya karar verdi. Bir gün ormanın derinliklerine gidip ailesiyle vedalaştı. Onlara, "Sizi seviyorum. Ama kendi hayatımı yaşamak istiyorum. Kendi seçimlerimi yapmak ve özgür olmak istiyorum," dedi. Ailesi onun isteğini anladı. Ama onu bir kez daha uyardılar. "Dikkatli ol Obiora, dış dünya acımasız olabilir." Obiora, ailesini geride bırakarak köye taşındı ve orada kalıcı olarak yaşamaya karar verdi.
Geçmişini sır olarak saklayarak pazarda ürünlerini satmaya devam etti. Köylüler, Obiora'yı sadece güzel ve nazik bir pazar kızı olarak tanıyordu. Onun büyülü dünyadan geldiğini bilmiyorlardı. Obiora ailesiyle bağlarını kopardıktan sonra hem özgürlük hem de korku içinde bir karışım hissetti. Kendi hayatını yaşamak istiyordu. Ama bunun kolay olmayacağını biliyordu. Ailesinin dünyasına geri dönmemek için Abiri adlı güçlü bir ruhun tapınağını ziyaret etmeye karar verdi. Abiri, hayatta farklı bir yol arayanlara yardım etmesiyle bilinen bir ruhtu. Obiora tapınağa gidip Abiri'nin sunağına diz çöktü ve kararlı bir sesle, "Büyük Abiri, ailemle olan bağlarımı kesmek istiyorum. Duru köyünde özgürce yaşamak istiyorum. Onların kontrolünden uzak," dedi. Abiri, yumuşak bir ışık içinde ortaya çıktı ve Obiora'nın dileğini dinledi. Ruh, Obiora'nın isteğini anladı ve ona, "Obiora, dileğini anlıyorum. Özgürlüğü sana vereceğim. Ama bil ki ailen bu duruma kızacak. Seni geri getirmek için seni lanetleyebilirler," dedi. Obiora cesur bir kalple başını salladı ve "Anlıyorum, yine de bunu yapmak istiyorum," dedi. Abiri elini kaldırarak Obiora'nın dileğini yerine getirdi ve onun ailesiyle olan bağını kesti. Ancak Abiri'nin uyarısı doğru çıktı. Ailesi, Obiora ile olan bağlarını kaybettiklerini fark edince öfkelendiler. Annesi, üzüntü ve öfke içinde, "Bir insanla asla mutluluğu bulamayacaksın, daima hüsran içinde kalacaksın," diye bir lanet fısıldadı. Bu lanete rağmen Obiora, Duru'da kaldı. Köydeki hayatına devam etti, pazarda ürünlerini satıp insanlarla etkileşimde bulundu. Bir gün, Obiora'nın laneti aşarak onu gerçekten sevecek birini bulabileceğini umuyordu. Her türlü zorluğa rağmen nazik ve sakin tavrını koruyarak, laneti aşacak birini bulmayı umuyordu. Günler geçtikçe Obiora, köyde daha da tanınır hale geldi. Herkes onun güzelliğine ve nezaketine hayran kalıyordu. Ancak onunla ilgili bilinmeyen birçok şey vardı. Bir gün, köye Kalo adında tanınmış bir tüccar geldi. Kalo, köyden köye dolaşarak güzel kumaşlar ve elbiseler satardı. O da Obiora'yı pazarda gördüğünde, onun güzelliği ve zarafeti karşısında büyülendi. "Bu güzel kız kim?" diye merak etti. Kalo, Obiora'nın yanına gidip, "Merhaba, benim adım Kalo, köyde herkesin bahsettiği Obiora sen olmalısın," dedi. Obiora gülümseyerek, "Evet, benim adım Obiora, tanıştığımıza memnun oldum," dedi. Kalo, onun nazik sesi ve tatlı bakışları karşısında etkilenmişti. O günden sonra, Kalo sık sık pazara gelerek Obiora'nın tezgahına uğradı. Birlikte sohbet edip gülüşürlerdi ve Kalo, Obiora'ya aşık olduğunu hissetmeye başladı. Bir süre sonra Kalo, Obiora ile evlenmek istediğine karar verdi. Bu düşünceyle ona, "Obiora, seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin ve ailemle birlikte yaşamaya gelir misin?" diye sordu. Obiora'nın kalbi bu teklifi duyunca hızla atmaya başladı. Kalo'yu seviyordu. Ama ailesinin lanetini hatırlayıp korktu. Kalo'ya gerçeği açıklamak istemedi. Ama evet derse lanetin gerçekleşeceğinden korktu. Bir süre düşündü ve sonunda cesaretini topladı. "Kalo, seni seviyorum. Ama evlenmek konusunda tereddütlerim var. Lütfen bana biraz zaman ver," dedi. Kalo, Obiora'nın tereddüdünü anlayışla karşıladı ve ona ihtiyaç duyduğu zamanı verdi. Obiora, Abiri'ye bir kez daha danışmaya karar verdi. Tapınağa gidip Abiri'ye, "Büyük Abiri, Kalo'yu seviyorum. Ama ailemin lanetinden korkuyorum. Ne yapmalıyım?" diye sordu. Abiri, Obiora'nın endişesini anlayarak, "Obiora, laneti aşmak için gerçek sevgi ve cesaret gerekir. Kalo seni gerçekten seviyorsa, laneti aşabilir. Ancak bu kolay bir yol olmayacak," dedi. Obiora, Abiri'nin sözlerini dinleyip derin bir nefes aldı. Kalo'ya güvenmeye karar verdi. Obiora, Kalo ile bir araya gelip, "Kalo, seni seviyorum ve seninle evlenmek istiyorum. Ancak sana söylemem gereken bir şey var. Ailem beni lanetledi ve bu lanet bizim mutluluğumuzu engelleyebilir. Yine de benimle evlenmek istiyor musun?" dedi. Kalo, Obiora'nın elini tutarak, "Ne olursa olsun seni seviyorum ve seninle her türlü zorluğu aşarım,"
Birlikte bu laneti aşacağız, dedi. Bu sözler Obiora'ya cesaret verdi. İkisi birlikte laneti aşmak için kararlı bir şekilde yollarına devam ettiler. Kalo ve Obiora'nın aşkı, laneti aşacak kadar güçlüydü. Birlikte zorlu yollardan geçtiler. Ama her zaman birbirlerine destek oldular. Sonunda, sevgi ve cesaretleriyle laneti kırdılar ve birlikte mutlu bir hayat sürdüler. Obiora, kendi seçimlerini yapmanın ve sevginin gücüne inanmanın ne kadar önemli olduğunu anladı. Duru köyünde sevgi dolu bir aile kurarak, huzurlu ve mutlu bir yaşam sürdüler. Bu hikaye, Obiora'nın cesareti, sevginin gücü ve özgürlüğe olan inancının bir simgesi olarak Duru köyünde nesilden nesile anlatıldı. Obiora'nın hikayesi, insanların hayatlarında karşılaştıkları zorluklara karşı güçlü durmaları ve sevginin her türlü engeli aşabileceğine inanmaları gerektiğini hatırlattı.